Рибинок, технологічний університет. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок – Оранская.扫扫刷挺好。不知道嘛，这条路我也没走，不知道你绕弯哪儿。Едь. Да, я понимаю, что больше нет проблем. Я знаю, что видишь, что проблем, просто нет.
肉在花都原来幼儿园那儿，我以前幼儿园就是这儿。上线，完全不算。同时也是我之前，我就是也不会说是。写特别贵，哎呀，上。Припинок Аранская. Ага, кстати, вышел за Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Мінськ Енергія. Вони страшним чуть. Ой, яка весела, що ні. Я хила як це.三湾是幼儿园，哎，九湾桥幼儿园是吧？九湾桥，九湾桥。Припинок Мінськ Енергія. Кстати,肉在那个拿来吗？ Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок фабрика Комунарка. 是吧？肉在中华马家，肉在中华马家。Припинок фабрика Комунарка. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок кінотеатр «Ракета».
Очень хотел съездить на эти выходные поехать. Ну, завтра там он приедет, он туда приедет завтра. Припинок. Кінотеатр «Ракета». Мелкая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Мотовелозавод. Ты поедешь завтра? А послезавтра? А, послезавтра не знаю. А завтра точно. Там что-нибудь еще из денег осталось? Мелкая. Вот мелкая шишка. Припинок. Мотовелозавод. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Олега Кашавога. Припинок. Олега Кашавога. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Площа Ванеєва. Thank you.
Припинок, площа Ванеєва. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Васнецова.